man banta kerina perpulungen Tuhan. Ope denga sibenaken ibadah kebaktin Mingguta i bas jam erpagi-pagi enda, mari sipindo gegeh man Tuhan radu ras kita i bas toto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur Tuhan siken kami man baNdu, i ja Bapa i bas jam erpagi-pagi enda pe, enggo ka banci iatankenndu kami lako ngikuti ibadah kebaktin Minggu kami, Tuhan. Bage pe Tuhan, terkejap man kami i bas penemanindu, i bas wari-wari kami, i bas minggu si enggo lewat, e maka banci kami seh i bas wari enda pe dem i bas kejuah-juahen. Bapa si ringan bas Surga, kentisik nari ate kami menaken ibadah kebaktin Minggu kami, Tuhan. Reh kami man baNdu Bapa, Kam dage reh ku tengah-tengah kami, gelahna i bas kebaktin kami enda pe Bapa, i bas pemenana nari, seh ku pendungina pe Tuhan banci erdalan alu mehuli i bas pengarak-ngarakNdu. Bage pe Tuhan, toto kami kerna lingkungen kami enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelahna i bas kami ngelakoken ibadah enda pe Bapa, la ia terganggu Tuhan, kami pe banci mengikuti ibadah enda alu mehuli. Bapa si ringan bas Surga, toto pe kami kerina si muat bagin i bas kebaktin kami i bas minggu enda Bapa, baik pendeta kami, bage pe song leader, ras organis Tuhan, Kam Bapa si masu-masu kami kerina, gelahna kerina pe dahin-dahin kami banci lakon kami alu mehuli, janah gelarNdu pe terpuji Tuhan. Bagenda Bapa, toto kami enda, reh kami ku Kam i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas mena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momonta, i jenda banci isingetken kami si pertama emkap, minggu enda ilakoken penangkuhen man dua kalak pertua bage pe sekalak diaken si ngelai i bas perminggunta i Cirebon. Penangkuhen enda ilakoken dung kenca kari kebaktinta enda. Bage pe kerna penekanen momonta enda banci sinin arah WA grupta i bas grup PJJ-nta masing-masing. Enda momo man banta, bujur. Senina ras turang i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permatanta secara khusus guna ngingetken tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 183, bagin si pemena saja ipandu organis ras song leaderta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipesikap pusuhta, gelah sibenaken kebaktin i bas wari enda. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Dibata rende kita, Kitab Ende-endenta 202 baitna si pemena saja. Perpulungen enggo banci kundul. Mari sibegiken Kata Dibata i bas pengogen si pemena, e me ibuat i bas Masmur, Masmur 119, ayat 9 seh ayat 16. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken katandu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas katandu nari. Undang-undangndu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man bandu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenndu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo berekenndu. I bas ndalanken perentah-perentahndu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si berekenndu. Meriahlah ateku i bas ndalanken undang-undangndu, katandu la kulupaken. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si pemena, nina Dibata man banta kerina, Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, o Dibata. Sebab iberekenNdu tetap kesempaten man kami ngerenungken perdalanen kegeluhen kami erpalasken KataNdu. Wari enda pe malem dingen meriah kal ukur kami, sebab Kam kap si ngarak-ngarak kami, KesahNdu si Badia kap si mereken gegeh, bage pe si ngajari kami guna ngantusi Kata Dibata ras ndalankenca. E maka ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab enggo sikap kami kerina megiken ras ngaloken KataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pengogen Kata Dibata si peduaken, e me ibuat i bas 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ayat 5. 2 Timotius bindu 2 ayat 1 seh ayat 5. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo begindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate kumendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Dibata, bage pe tentu i bas wari enda, i tengah-tengah gerejanta, silakoken me penangkuhen dua pertua, sekalak diaken i tengah-tengah runggunta, e me Perminggun Cirebon. Senina ras turang, minggu enda igelari e me Minggu Permata. Adi kataken bahwa minggu enda igelari Minggu Permata, e ngatakenca maka kehadiren permata i tengah-tengah kegeluhen gerejanta sangat penting dalam rangka e me sebagai saksi Tuhan, meritaken kemulian Tuhan sebagai generasi penerus pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah gerejanta untuk masa depan gerejanta. E maka la banci lang adi kin sekalak permata merupaken generasi penerus, i bas meritaken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda, Maka la banci lang generasi penerus e sendiri harus memiliki sada sikap, memiliki sada sikap komitmen si cukup mapan guna banci mpeseh Berita Si Meriah melalui Gereja Batak Karo Protestan. Kai dage harus dimiliki oleh permata-permata GBKP? Apa yang harus kita miliki sebagai saksi Kristus yang hidup di tengah-tengah kehidupan gereja kita, terkhusus adalah permata. Adi sinen i bas perdalanen kegeluhenta, maka permata tuhu-tuhu sangat diharapkan, bahkan menjadi ujung tombak sebagai estafet nehken Berita Si Meriah. Adi i bas pengogenta, yang harus dimiliki oleh permata, i bas 2 Timotius ayat 3 ikataken, sebagai laskar Kristus Jesus si tutus, ia harus ngasup ngenanami kiniseran Kristus e sendiri. Jadi permata merupaken laskar Kristus si tutus. E ngatakenca permata harus ngasup ngenanami kiniseran. Kiniseran Kristus. Kai kin maksudna ngasup ngenanami kiniseran Kristus? Ertina bahwa permata harus mampu melihat pengorbanan Kristus di kayu salib. Mampu kita nggejapken pengorbanan Kristus i bas kayu salib, darehna mambur, mate ia kayu salib guna nebusi dosanta. Ngasup kita ngenanami kiniseran e. Nggejapken kiniseran Tuhan, bahwa Ia mate guna nebusi dosanta, guna nelamatken kita. E maka jiwa-jiwa si e me harus lit bas kita. Ikut kita ngenanami kiniseran Kristus e. Sigejapken bahwa Ia mate guna kita. Kristus mate untuk permata. Luar biasa pengorbanenna guna kita. Si peduaken, kerina kita anak-anak Dibata, kita enda laskar Kristus si tutus, la banci lang la kita nggit ncampuri urusen kalak si deban. Kepeken uga kin ikataken laskar Kristus si tutus. La kita nggit ncampuri urusen kalak si deban. Uga kin urusen kalak si deban? Ertina, fokuslah kita ku bas pengorbanen Kristus e sendiri. Fokuslah kita dahiken dahinta. Ola nggit kita kujah kujenda. Tetap fokus. Bagi kalak, sekalak prajurit erperang, ia fokus ku bas tugasna. E maka, adi ateta ikataken laskar Kristus si tutus, kita tetap Fokus ku bas dahin si endesken man banta. Patuh kita i bas perlumban e sendiri. Jelas ikataken. Patuh kita i bas peraturen-peraturen si lit bas perlumban. E maka kita jadi laskar Kristus si tutus, berarti patuh kita nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Kai kin perlumbanta genduari? Perlumbanta genduari e me kapken. Uga maka kinitekenta enda tetap paguh. E maka gelah tetap paguh kinitekenta, la banci lang kita patuh terhadap peraturen-peraturen si lit, gelah menang kita bas perlumban e. Selanjutna, i bas pengogenta si peduaken, si pengogen si pemena i bas Mazmur 119, maka i je ikataken bahwa tanda-tanda laskar Kristus si tutus, e me i bas ayat 9 ikataken, kita nggeluh harus ngikutken Kata Dibata. Nggeluh kita ngikutken Kata Dibata. Bage pe ikataken, undang-undang Dibata e, Kata Dibata e, harus sibuniken i bas ukurta, i bas pusuhta. Tetap Kata Dibata e ringan bas pusuhta. Bage pe kita tetap i teruh perkuah ate Dibata, nggeluh kita i bas peraturen-peraturen Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi sinen dua teks enda, baik i bas 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5, bage pe Mazmur 119 ayat 9 seh 16. Kepeken duana Kata Dibata enda menekanken man banta, maka kita sebagai anak-anak Dibata, adi ateta jadi laskar Kristus si tutus, maka kepeken si mengendaliken kegeluhenta enda gedang-gedang wari, e me Kristus. Kristus me si jadi kumandanta. Kristus me si jadi kepalanta. Kristus me si terus-menerus si man ikuten i bas perdalanen kegeluhenta. E maka, tanda-tandana enda bahwa kita laskar Kristus si tutus, la banci lang ngena kel ateta Kata Dibata. Sebab nina i bas Mazmur 119 ayat 14, "I bas ndalanken perentah-perentahndu meriah kuakap, riahen asangken ndatken erta-erta si melala." Bage me situhuna kita enda. Riahen siakap ndalanken Kata Dibata asangken ngaloken erta-erta si melala. Enda me si la banci lang harus sijemak i bas kegeluhenta. Permata pe bage. Riahen akapna rembak ras Dibata asangken rembak ras si ncedaken perdalanen kegeluhenna. Permata riahen akapna terus-menerus berkomunikasi ras Dibata, asangken terus-menerus dikendalikan oleh dunia kedagingan. Adi langa siakap riahen nggeluh ras Dibata, enda kita langa bo banci kataken kita enda laskar Kristus si tutus. Bage pe jemaat perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi erta-erta si melala enda denga nge si nomor sada bas kita, riahen denga siakap e, bahkan nggit kita nadingken Dibata erkiteken ngaloken erta si melala enda, berarti kita langa denga banci ikataken jadi laskar Kristus si tutus. Adi sambil-sambilen denga nge siban ku gereja enda, ban la sibuk dahinta maka kita ku gereja, atau sip-sipen kita ku gereja. Bahkan rumah pe, selama 6 bulan enda, labo lit kal semangatta beribadah ku Dibata. Kita langa bo banci kataken laskar Kristus si tutus. Enda me ia perlu sirenungken. Kai dage gunana kita enda jadi laskar Kristus si tutus? Adi kita enggo ikataken jadi laskar Kristus si tutus, maka kita seh ku bas tujun. Kai kin tujun e? Tujun e me i bas ingan si enggo sikapken Dibata man banta. Sepakat kita ngatakenca, ingan e gelarna surga. Em nina Pustaka Si Badia. E maka, adi menang ateta bas perlumban e, tentu ikuti peraturen-peraturen si lit bas perlumban. Kita la banci menyimpang bas peraturen e. Adi menang ateta i bas perlumban e, tentu lit latihen-latihen. I bas kita latihen e, tentu lit perlu sikorbanken. Biak-biak kedagingenta harus sibeneken kerina. Termasuk i bas wari enda penangkuhen pertua diaken. Pertua diaken Cirebon, dua pertua, sekalak diaken. La banci lang pertua diaken enda ituntut menjadi prajurit atau laskar Kristus. Laskar Kristus si benar-benar tutus guna mengembangken kinirajan Dibata i daerah Cirebon. La banci lang teluna serayan Tuhan enda ras keluargana kerina ngaloken tugas enda, tugas e la banci lang harus dalankenna. Harus didalanken. Pertua diaken e kegeluhenna enggo ikontrol Dibata, dalam kontrol Dibata. Si ngaturken kegeluhen pertua diaken si itangkuhken wari enda la banci lang dikendaliken oleh Dibata. Keselamaten si enggo ialoken pertua diaken la banci lang ipeseh man kalak si deban. E maka, tek kami maka labo gampang kita menjadi laskar Kristus si tutus e, la gampang. Banci saja kita talu bas peperangen. E maka, kita harus metenget. Bali ras invokasiota ndai. Uga kin invokasiota? Jelas kal i bas invokasio ndai ikataken. Maka kepeken uga ikataken, i bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Josia jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel, nguda denga kal. Remaja denga ia. Bahkan adi ikut ngumur anak tanggung bas gerejanta enda, anak tanggung denga ia. Nguda denga kal. Tapi luar biasa ia mengubah kerina situasi bangsa Israel. E maka permata bas gerejanta pe harus mampu menerobos. La banci lang harus jadi sira ras terang. Permata enda menjadi pemimpin masa kini dan masa yang akan datang, GBKP. Labo pemimpin masa yang akan datang, tapi pemimpin masa kini dan masa yang akan datang. Aset GBKP dalam rangka menyebarluaskan Kerajaan Dibata bas doni enda. E maka, jadikenlah kegeluhen permata menjadi tiang api di malam hari dan tiang awan di siang hari. Ertina, berngi pe erguna, suari pe erguna. I ja pe permata erguna. Katawari pe permata dibutuhkan. Bage me seharusna. E maka, i bas kesempaten enda, marilah radu ras kita kerina, tahun enda, uga kita makeken ilmu teknologi, tahun 2021. Aminna pe langa denga isahken GBKP-nta. Tapi kuga maka permata GBKP, pemuda GBKP menjadi berkat bagi orang lain. Ngerana kita kerna pemuda permata. Tahun 2021, tahun ngerana kerna anak-anak permata. E maka la banci lang permata harus siap dipakai oleh Tuhan, menjadi tangan Tuhan dalam mengabarkan firman Tuhan. Dan permata harus siap. Gelahna permata e seh ku bas tujuan. Tentu permata pe banci bertumbuh dan berkembang, la banci lang kita sebagai orang tua harus memiliki sada komitmen. E me, uga maka anak-anakta permata menjadi laskar Kristus si tutus. Anak-anakta permata harus menjadi saksi yang hidup di tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina. Ertoto kita, gelah kita kerina anak-anak Dibata si lit bas gerejana enda. Belang-belang GBKP, kerina anak-anak Tuhan si tading i bas GBKP, termasuk kita bas Tambun enda. Ertoto kita, gelah kita menjadi laskar Kristus si tutus, ngasup kita ncidahken kemulian Tuhan i tengah-tengah perdalanen gerejana. Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo begiken kami kataNdu, tek kami maka keleng ateNdu nemani ras masu-masu kami kerina. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, KesahNdu si Badialah si mereken gegeh man kami kerina gelah ngasup kami ndalanken kataNdu. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Genduari seh me paksana kita ersikap gelah siendesken persembahenta ku Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, e me erpalasken Bilangen 18 ayat 19 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda pemere si khusus si nipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kuban ras kam bage pe ras kesusurenndu." E maka tupung kita nehken persembahenta ku Dibata, sipuji Dibata, Kitab Ende-endenta nomor 385. Mari ras kita kerina ertoto. Ertoto kita bagi niajari, ertoto kita i bas pertoton syafaat, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken i bas keleng ateNdu, enggo pasu-pasuNdu kegeluhen kami, bage pe enggo pasu-pasuNdu kerina pendahin usaha kami. Igejapken kami nge e kerina rehna i bas Kam nari. E maka i bas wari si badia enda, sada bagin iulihken kami man baNdu sebagai bentuk pengataken bujur kami, em persembahen kami bas wari enda. O Tuhan, ertoto kami gelah pasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah tuhu-tuhu persembahen enda pe ngasup gerejaNdu ngkelolasa alu mehuli, baik i bas runggun, bage pe i bas moderamen GBKP. O Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah ipasu-pasuNdu kerina serayanNdu si lit i tengah-tengah runggun Tambun enda, bage pe i bas perminggun Cirebon. PegegehiNdu kerina kiniteken serayanNdu sada keluarga kerinana, Tuhan, Bage pe berekenNdu kinirsadan i tengah-tengah jabuna. Pasu-pasuNdu kerina kesehaten kerina jabu-jabu serayanNdu. Pasu-pasuNdu kerina pendahin usahana, berekenNdu rejeki man bana. Bage pe Bapa ertoto kami man baNdu, gelah Tuhan masu-masu kerina pengurus-pengurus lembaga kategorial, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, ersada kerina arihna. Adi enggo megegeh kerina kiniteken anak-anakNdu perpulungenNdu enda, Tuhan, tentu malem kal atena. E maka kerina pendahin usahana pe pasu-pasuNdu, berekenNdu rejeki man bana. Sada kal kerina arih kami, guna mpermuliaken Kam arah kerina kegeluhen kami. Sada pengidah kami ras penggejapen kami kerna keleng ateNdu. Gelah erpalasken si e, Tuhan, kerina kami anak-anakNdu ngasup meritaken kinirajanNdu i tengah-tengah kegeluhen kami nari. Bage pe ertoto kami, Bapa. Kam masu-masu kerina anak-anakNdu, serayanNdu, pertua diaken si ning itangkuhken i bas wari enda. Tek kami pertua diaken si tangkuhken bas wari enda, ipake Tuhan ia kerina ngelai Kam i bas Cirebon. Pasu-pasuNdu jabu-jabuna, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina pendahin usahana. BerekenNdu semangat man bana. Bage pe tek kami, Bapa, keleng ateNdu nemani ia seh rasa lalap. PerpulungenNdu Cirebon pe malem dingen meriah iakapna, erkiteken enggo lit si ngelai ia i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, kerina kami si ertugas ngelai Kam tengah-tengah perpulungenNdu, baik organis, song leader, bage pe si ermomo ras koordinator kerina, bage pe anak kekelengenNdu tim IT, lit empat kalak bas wari enda. Kam si masu-masu ia kerina. O Tuhan, bage pe ertoto kami man baNdu, gelah Kam masu-masu pemerintahen kami. Malem kal ate kami, Tuhan, adi sada kal arih pemerintahen kami guna erban si mehuli. Aminna pe i bas perdalanen pemerintahen melala tantangen si nihadapina, berekenNdu gegeh kengasupen man Presiden kami Jokowi bage pe wakilna Ma'ruf Amin, bage pe para menteri kerina, bage pe Tuhan kerna anggota DPR RI. Tuhan, aminna pe bas paksa enda lit gejolak-gejolak si imanfaatken kalak si deban, kin seharusna labo jadi masalah, tapi banci saja jadi perukuren para pemimpin kami. O Tuhan, berekenNdu hikmatNdu man anggota DPR RI, bage pe kerina tokoh-tokoh masyarakat, bage pe kerina tokoh-tokoh politik, bage pe tokoh agama, la ia memperkeruh suasana, tapi tek kami, Tuhan, kerinana enda endesken kami man baNdu, Kam si masu-masu ia. Bage pe pakekenNdu TNI ras Polri, bage pe pihak-pihak kejaksaan, bage pe pengadilen i tengah-tengah negara kami enda, berekenNdu hikmat man bana. Kepala-kepala daerah, pasu-pasu kerina, Tuhan. Bujur Bapa, tek kami, maka lingkungen kami pe bas gereja enda, keleng ateNdu nemani ras masu-masu ia. Seh maka tuhu-tuhu Kam tetap erdahin, seh kehadiren kami maba kemalemen ate man bana. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu, alemi Kam dosa kami, alokenNdu pertoton kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 255. Ras kita kerina ertoto, ertoto kita bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, turang ras senina kerina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta i bas minggu erpagi-pagi enda enggo banci erdalan arah mehuli. Mari radu ras kita sekali nari ngataken bujur man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue bujur Tuhan sehken kami man baNdu, sebab tergejap man kami i bas penemanindu, i bas kami ngelakoken kebaktin kami i bas wari Minggu enda, Tuhan. Bapa, Kam dage si masu-masu kemahenndu pendeta kami, si enggo ngelai kita kerina perpulungenndu, Tuhan. Bapa, Kam si masu-masu pandita kami, Kam si mereken geger ras pemeteh man bana, Tuhan, gelah banci ia tetap ngelai kami ngawan-ngawan perpulungenndu. Bage pe kerina ras jabuna, Tuhan, Nora ras anak-anak pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masu jabu keluarga kemahenndu enda, Tuhan. Bage pe Bapa, la rupa kami ertoto kerna kami kerina si muat bagin i bas kebaktin i bas jam pagi enda, Tuhan. Kam Bapa si masu-masu kami, Kam si mereken keriahen ukur man kami pe, Tuhan. Bapa si ringan Surga, bage pe Tuhan, kegeluhen kami i bas sada minggu si reh enda pe, Tuhan, iserahken kami man baNdu, Kam tetap si nemani ras engkawali i bas kerina aktivitas kami, Tuhan. Bujur Bapa, sapkenndu sala dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami ngadap ku lebe-lebeNdu. I bas Jesus Kristus reh kami ku Kam. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.